Kolkata da ngarang dagi haukrava Durand Cup Manipur gi saruk ngasi nungthil Khuman Lampak men stadium da Union Minister of Defence Rajnath na houdoklaga ahanba group C gi match da Neroka FC amadi Trau FC ani gi marakta ngasi numidang pung 3 taba matamda sanaragani Numinini gi khongchita ngasi ayuk thunglakiba Defence Minister na ngasi numidung mamatungda Imphal gi Khuman Lampak men stadium na chamaga kuntra mathoirak suba Durand Cup Manipur gi oina ahanba match asi houdokani ngasi houdokpagi thoram amadi football match miyam da yengma yana da Manipur government half holiday Hadokre, Hydba Kafasida Manipur team Ani Havadi Neroka Amasung Trau Yauna, Lakliva Agas Kungani Toida, Trau FC ga Hyderabad FC, Agas Kungani Pana Trau FC Amadi Army Raid FT, October Amadana Trau FC ga, Chennai FC Amadi October Mangadana Neroka FC ga, Chennai FC ga Khuman Lampak men stadium da match sing sanagani ngasi hawdokpagi tharamda Manipur gi Chief Minister Durand Singh, Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthauzam atai Cabinet Minister Singh loina Indian Armed Force ki official kya saruk yagani ariba matamdagi hawraklaba Durand Cup asibo hawdoknanaba kidamag ngasi nungthil pung 3 makhai taba matamda Defence Minister Rajnath Singh na Imphal da thungnaragani